Menim adım Mamure, men oca ve tercimanım. Kiçik ay 21 künü Halqara ana tili künü munasebeti ile keçirilgen qırımtatar tilinde onlayn imlânı yazacam. Keliñiz bu kün eñ sevimli, eñ sayğılı ve eñ qıymetli qırımtatar tilimizde onlayn imlânı birlikte yazayıq. Selâm aleyküm, dostlar! Ya Emil Mehmetali і, на жаль, наразі я не в Криму, а в місті Ескішехір. Але це не буде заважати мені доєднатися до онлайн-диктанту кримськотатарською мовою, який буде 21 лютого. І вас я теж запрошую прийняти у ньому участь. Selâm aleyküm sayğılı teleseyirciler, menim adım Ayşe. Siz tüşünseñiz nasıl sebepten men bu videoda iştirak etem, cevabım pek yengildir. 21-nci sanı kiçik ayında onlayn qırımtatar ana tilimizde imlâ keçecek, onıñ içün men sizni can yürekten davet etmege isteyim. Bu imlânıñ niyeti nasıl deseñiz, qırımtatar halqımıznı birleştirmege, çünki birlikte quvet. Onıñ içün men sizni çağıram bizimnen beraber bu imlânı yazmaq.